ត្រូវតែសិជនជាទីគ្រប់សម្ដេចក្រឡាហោមសខេងអញ្ជើញបើកការដ្ឋានស្ថាបនាផ្លូវបេតុងប្រព័ន្ធលូបង្ហូរទឹកនិងសួរសុកទុកសិស្សនគរបាលក្នុងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកម្រិតបឋមវិជ្ជាជីវៈនគរបាលចំនួនទី15លើកទី2នៅខេត្តស្ទឹងត្រែង នៅព្រឹកថ្ងៃទី21ខែសីហាឆ្នាំ2022សម្ដេចក្រឡាហោមសខេងឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃបានអញ្ជើញបើកការដ្ឋានស្ថាបនាផ្លូវបេតុងប្រវែង1600ម៉ែត្រប្រព័ន្ធលូបង្ហូរទឹក500ម៉ែត្រជាអំណោយរបស់អាដាមស្វាយសំអៀងអភិបាលខេត្តស្ទឹងត្រែងនិងបានជួបសម្ដេចសំណាលសួរសុខទុក្ខសិស្សនគរបាលវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលកម្រិតបឋមវិជ្ជាជីវៈនគរបាលចំនួនទី15លើកទី2 នៅសាលានគរបាលជាតិភូមិភាគ1ខេត្តស្ទឹងត្រែងសរុប118នាក់បន្តពីលោកដំស្នៃតូអុកសារាយបានបានដឹកអំពីការងារបណ្ដុះបណ្ដាលកងកម្លាំងនគរបាលវឌ្ឍនភាពនិងបញ្ហាប្រឈមមួយចំនួនរបស់សាលានគរបាលជាតិភូមិភាគ1រួចមកសម្ដេចក្រឡាហោមសខេងបានលើកឡើងថាក្រសួងមហាផ្ទៃបានធ្វើកំណែទម្រង់លើកងកម្លាំងនគរបាលជាប់ជាប្រចាំ តាមរយៈការបណ្ដុះបណ្ដាលស្របតាមគោលនយោបាយកំណែទម្រង់កងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលក្រោមការដឹកនាំរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយបានផ្ដោតជាសំខាន់ទៅលើការធ្វើទំនើបកម្មនិងការពង្រឹងសមត្ថភាពវិជាជីវៈនៃកងកម្លាំងនគរបាលជាតិឲ្យស្របទៅនឹងការវិវត្តនៃស្ថានភាពសន្តិសុខជាតិនិងអន្តរជាតិព្រមទាំងឆ្លើយតបនឹងតម្រូវការនៃអង្គភាពនគរបាល សម្ដេចក្រឡាហោមសខេងបានបញ្ជាក់ថាការបណ្ដុះបណ្ដាលមន្ត្រីនគរបាលជាតិគឺជាការងារចាំបាច់ដែលត្រូវតែបន្តធ្វើជាប់ជាប្រចាំដើម្បីឲ្យកងកម្លាំងនគរបាលជាតិមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់លើផ្នែកទ្រឹស្ដីជំនាញបច្ចេកទេសនិងអាកប្បកិរិយាល្អក្នុងការរក្សាឲ្យបានរឹងមាំនៅខឿនសន្តិសុខជាតិសម្រាប់ថ្នមសាធារណៈនិងសុវត្ថិភាពសង្គមដែលជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការអភិវឌ្ឍជាតិលើគ្រប់វិស័យទន្ទឹមនេះសម្ដេចក្រឡា
ការងារថែរក្សាឲ្យបាននៅសន្តិសុខសណ្ដាប់ធ្នាប់សុវត្ថិភាពសង្គមទប់ស្កាត់ឲ្យបាននៅការចរាចរណ៍ជួយដូររក្សាទុកនៅសារធាតុញៀន ជាពិសេសអញ្ញាធរខេត្តស្ទឹងត្រែងត្រូវបង្ក្រាបទប់ស្កាត់ឲ្យបាននៅការចរាចរណ៍លួចលាក់ជួញដូរនៅសារធាតុញៀនដោយខុសច្បាប់ដោយសារខេត្តស្ទឹងត្រែងជាខេត្តមួយជាប់ព្រំដែនដែលលោកក្រតិជនគ្រឿងញៀនតែងតែលួចលាក់ជួញដូរនិងចរាចរណ៍ឆ្លងកាត់នៅសារធាតុញៀនខុសច្បាប់ជាមួយនេះសម្ដេចក្រឡាហោមបានថ្លែងអំណរគុណចំពោះអាដាមស្វាយសំអៀងអភិបាលខេត្តស្ទឹងត្រែងដែលបានរួមចំណែកជាមួយក្រសួងមហាផ្ទៃក្នុងការអភិវឌ្
bần đồ bần đá nâng xa là nâng cô bà chết phùng phía mùi. Nông ca bông bình phía rắc cách bà cọp đòi ca tù tùa khó trớ. Prom tiên quan trô nâng cầm vị thi cầm này tùm rung rô bọc bần đất giả phía. Đâm bây cô sang và bà thoát của nộp hiệp. Xâm đạch kỳ là hào ông xa khỉnh cơ bàn lực tất chất nâng nay nộp đòi xa nâng cô bà tiền ốc. Ai khách không sắc xa, vật hạt nâng cơ rục vị này xa là ai bàn lỡ. Đàm bây chốc cháy nông ca sạc xá nâng khai chia mần trây nâng cổ ba lỡ xâm rạp bòm ra bà chìa bò rọt. Áp hịp bào khát bà đầm bóng đạm vị thiên nạ ca riêng chạm xài bần đáng cổ bà phết trời thất nơi kram đấy khả nạ krong bà đầm bóng cầm bùng riêng chạm ai khai tử chìa tì krong chạm với Smart City. Nơi khăn ông cách bà chôm trụt bình nật ca riêng chăm sẵn đạp thân hộp xa thị rãn nạ nơi tàm tìm xa nì nìa khăn ông cọng bà đầm bóng ca riêng chăm bà tế đại chìa sầm nông bê tê cập hoan rà bò chiết nâng plơ đá nơi đầm bòn áp hì rẽ khăn ông cọng bà đầm bóng ai ở đám sọc lũ áp hì bà khát bà đầm bóng bàn đã bị thiên nạc ca ai riêng chăm xài bàn đàn cổ bà phết trời thất nơi cọng đầy tiền ớ khăn nạ đài cọng bà đầm bóng cầm bông tới thuơ ca riêng chăm ai khai tới chia tì cọng chạt với rư hai thà Smart City rồi bỏ bè rì chia nà chạc càm bùi chia nếp bê đọc lây khẳng mục nì ai ở đám sọc lũ bình chạy thà nơi khăn ông cách bà chôm ní bàn bà đào ca dốc chất tốc nạ bì phía xa khăn nia lờ ca nghe riêng chăm sẵn đạp thân hộp xa thị rãn nạ nơi tàm tìm xa nì nia khăn ông cọng bà đầm bóng ca riêng chăm bà tè lù vên đại chia sầm nóng bê tê cập hoan rà bò chiết đôi chia ca cắt sầm giáp ca liếp bóa nâng plơ đá nơi đầm bòn áp hì rẽ khăn ông cọng bà đầm bóng chia bì xe ca riêng chăm bà bòn xài plương xài cáp nâng xài internet cao bì thuơ ca rù rơ sầm giáp tè
nâng tên sắp xài bình nịch cám thông thông bần tố bình miền cá cho rùm đòi xe mà rợt đây dục chật tục đạc phúc nông cá ăn vọt tàm phán cá nâng cô đáy rô bò rọt bà khát bà đầm bóng đà miền cô bòm nóng trong prai khai tì krong bà đầm bóng tờ chìa tì krong miền cá tệ tìm phí nhu tích cho đò xâm khăn rô bò prê rì chì nè chạc Campuchia. Ai ở đám bàn lực làng thà, đòi xa bà chìa bò rọt bàn cho rùm chì mùi rọt bà khát bà đầm bóng đòi xe mạng chất cho rùm rù rơ xâm giáp tế, tèng bà nâu thông thông. Bàn cài prai tì krong bà đầm bóng ai miệng rực biệp rịp rơi chiền mùn. Tân tâm nâng nốt, rọt bà khát bà đầm bóng có trời tài bình lươn cá riêp chăm bà bòn xài phương xài cáp. Nâng xài Internet đài cầm bông miệng phép rồi nhì rồi nhai chìa bình toán đòi bằng cấp bà bòn xài tèng nốt đã cho krong đầy tèng ọ. Tân tâm chì mùi khí nha nốt, rọt bà krong bà đầm bóng trời bình to cho nai nóm đòi bà chìa bồ rốt đài bà bà đầy châm này phá lỡ thuơ ca lụ đố. Rư bà cò bà chì bà cám khám miệng phá lỡ xâm rạp thamà chương. Nâng miên phép rồi nhẹ rồi nháy, hai bà chìa bố rốt mùi chùm nguồn tiết, đài bà rộm rú rơ xâm giáp tế, hai bà chìa sang sang chìa xâm giáp cỏ nát, rư tăng một tế. Có trời thua ca này nôm ai rú rơ chanh đái, bố bà mình thua ca này nôm toàn bê vì lìa tế, từ một tiết nâng căn tài bị bạ đọc sài hai. Rồi ai bỏ ra miệng đài từ tùa bàn bì khát bần tì miền chơi vĩnh cư áp hị bàl khát bần tì miền chơi sna aoi cục nách triêm chlai tóp tật chùm nôn. Nóng cách bà chung cân nạ bần chìa ca ai cập hiệp ra tùa bàl khát bần tì miền chơi. Ai đòm ôm rít trái áp hị bàl khát ní bàn lực lãng thá. Cảo bì miền phliêng thư lẹ chìa bần tò bần tòp nóng khát bần tì miền chơi. Miền đầm bòn mùi chùm nôn công bông rong phòl bà bò đào chùm nôn tật phliêng. Đối nhiên đầm rơi áo ở nhà thơ mô lật thàn, còn cầm lăng phát đạp bộ bụt đang bây bộ phết. Chô rung xa hạ ca, chui chô sâu bộ chìa bộ rốt. Đời chìa kết tạp bộ kết trời thơ nâng chui xung cửa. Ai đâm bần to thang tam xa thàn phép tật chùm nôn nơi khát bần tì mình chơi nịp bà chà bần ní nâng bần toàn miên phép thương thương ngôn nơi lối. Ta vây xâm khẳng, cứ ở nhà thơ, còn cầm lăng phát đạp bộ bụt đang ốc. Trời tìm bồm rong bê tật chùm nôn, phương ca bạc mộc tật nâng mần tì sắc hạp hị bạc hết. Tìm bằng ca bánh hạp xem xên đưa chết thân bằng ca bê bà chế bà rốt mở rộng tì tùa sạp và tập hiếp. Mần tì sắc hạp hị bạc nâng mần tì ập rộng dù bì chân nâng kê la bần to chùm rộng ca chạm bạc sang COVID-19 đó sẽ xa nụ xa ở bàn cực đốc. Bố thay chùm ngươi chlong COVID-19 nâng mần toàn phát rộn lốt ngay nửa lòi tì. Bẹ bọn nâng cách bà chôm khả nạ bình chế ca ai cập hiếp ní đái lộng rọt đa xì nòng. Áp hiệp bà sọc mông cơ bổ rầy, bàn lực làng thẻ. Bánh hát đầm lầy sâu bằng càng rợt đất bà bà chìa cả sẽ có nơi sọc mông cơ bổ rầy. Bị đàm khai nè ca bà mô phát khởi thà đầm lầy sâu bàn thay cú xóm. Ai tu tốt lơ thay chi kì mì, bền chú rốt bàn tà lạ dạp hiệp khỉa. Tại bà chà bà ní đầm lầy sâu mên ca thòi chốc. Rùa thà ca tình đụa cư xâm rạch tê lơ mọt chmuôn nè aoi đầm lầy tài bà nọc. Rất bà khách bà đầm bóng cồn nâng đã ai pra phán tì tích cho nơi khăn ông khách tam rì dạ ca pra bà chạy vì chiếc skên chú ở cột. Ai ở đám sốc lưu áp hị bà khách bà đầm bóng bàn anh chơi chị ở thập ở đây đặc nòm bà chung đà bầy chlong bì nứt nâng cao lòng o bằng bình bằng thaym đà bầy chiên đò ca xâm rách đã ai pra nơi phán tì tích cho khách bà đầm bóng nâng cồn bà đầm bóng. Tam rì dạ ca pra-pra-pra-pon bà chạy bì xìa đòi skên chú ọ cốt. Đại ai bằng co lẹ kà nạ nghi sruol đòi phí nhu tích cho chiết on trả chiết. Đòi kron tài pra-pra-tu-ru-sap đáy skên chú ọ cốt. Nâng tự tuôn bò rò miên bằng hai nơi phàn tì tích cho xâm rạp tới căn đồng bòn tích cho nia nia khăn ông khai nì. Phàn tì tích cho đài lược một bình nịch bì phía xa ní trở bàn riêng chăm chìa phàn tì tích cho khai. Nâng cọng bạc đầm bóng đòi miền chóp một nơi chú ọ cốt. Anh nhớ ai phí nhiêu tích cho chiếc nâng ăn trả chiếc thuở cả skên đầm bầy xoay rốc bò rùm miền xìm xênh. Đài chẳng bán khăn nông nụ phán tì tích cho khát miền bằng hai bí rô mần yết thán. Bà sát nền nế đài miền nơi tàm bần đá sọc khăn nông tắc đầy khát bạc đầm bóng phán tì tích cho cọng miền bằng hai bí bò rùm miền bần tì nền nế sân thà kiếp tè xâm nạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mình đôi cầm sáng đầm bọn tế cho chấm nọt rực dân chỉ đàm. Ní bà tam ca cụ bình chạy bì nẹ chùm niên bì chạy kết tế bò rồi miền bì xía. Đại bàn riêng chăm nâng thơ bọt bằng hành chung đò rõ tà bà khách. Nâng ở nhà thơ bẹ bón chia bì xe mình tì chùm niên bẹ bón nâng vì xài niên niếc nông khách đàm bày đã chlóng nâng sná xong ca ca lùm o bằng bình bằng thám. Lơ chùm nọt xe xó nâng khóa chân lọ đàm bày bằng xì bằng chôl. Nơi tên ảnh ấy đã chia đầm rời ca chạm bách từ khăn ông phản tì ní. Nơi môn bê là nhà thô khát bạc đầm bóng xâm rách nâng cầm nọt anh nhát ai pra chia phá lời ca nơi bê chạp chạp khẳng mục nì. Ai ở đâm sắc lưu áp hì bạc khát bạc đầm bóng bán cao xa xa nâng bật đo nơi ca quam trơ châm bùa krom sạ đáy khám ái. Đại bán khách khom riêng chòm cùng rùng ní đầm bầy chui chùm rùnh đo lạp sắp xái xạ cả đàn ụp bồ xây tắc cách s Pì đầm bón cả xe tế cho, nâng vì xài tế cho nâng khăn ông khát bạc đầm bón ai căn tài miền phiếp nghỉ sửa tù lùm tù liếc thaym tiền chùi bằng co lạc nạng nghỉ sửa đọc nhiều tế cho. Đại trang mộc tế sản nạ cầm sát nâng khăn ông khát bạc đầm bón đòi kron tài skên kích chú ọ cốt. Nâng bàn bằng hai nơi phản tì tế cho bơm tiền cô đai xâm khăn niên nia đại trang tài cầm sản. Ai ở đâm áp hì bạc khát bàn chùm rôn ai bần đà mần tì ăn cập hiếp chung vinh khát tiền ọ. Dược chất tục đạn sẽ hạ ca chìa mùi krom nệ chùm niên đàm bầy và đọc bò rà miên. Nâng bình chôl tên ảnh này xâm khăn chạm bách vẹp bọn ở khăn ông khát. Đàm bầy đã bình chôl khăn ông bảo bọn ní ai can tài tràn bằng thái em tiết. Nâng bà nai nóm đò cực sát thạp bàn mình tì ông cập hiếp. Nâng chìa bì xét chùm rồi nhận đò vì xài ai kì chôn vẹp bọn ở chô ruộm khăn ông bảo bọn ní. Trời tìm riêng chăm chia sẽ khá xa lạp sắp xài muối ai từ lùm từ liếc. Đói miên ca cho ruộng bì bà chìa bồ rốt, bì mà chả rộng mà nè dạ thán, bần đà bì nè chìa có, nâng ạ chì bà có nè nè. Đàm bây ai bộ kế, miên ca dô đăng bì rộp bì bà bà, ca bình chôn nơi tên ảnh nấy nâng bò rộ miên, bình chạy ông bì tì tăng ạ chì bà cam rộ bò bộ kế, nơi khăn ông phàn tì tì cho rộ bò rốt tà bào khát bà đà bóng. Có đôi chiếp sắp xài bình dốt đó là chi vật có ông Pi Ất Thạp Rà Giáo này phán tí tích cho đại bằng cả làng này. Đại lại bà rộng miệng đại từ tù bàn Pi Khát Công Pọt vẫn cứ sắp bà có nâng bình trầy chùm niên bẹp bón cầm phùng băng băng chùm rừng tìp xa nôm tránh tật trầy Công Pọt. ទឹកត្រីកម្ពុជាត្រូវបានទទួលស្គាល់ទាំងគុណភាពនិងស្តង់ដារនៃការផលិតវេចខ្ចប់ទាំងថ្នាក់ជាតិនិងអន្តរជាតិប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នទឹកត្រីកម្ពុជានៅមិនទាន់អាចនាំចេញទៅលក់នៅក្រៅប្រទេសបានទេដោយស្ថិរភាពនិងបរិមាណនៃការផលិតនៅមានកម្រិតមិនទាន់អាចឆ្លើយតបលក្ខខណ្ឌនៃការនាំចេញហើយបច្ចុប្បន្នសិប្បករនិងមន្ត្រីជំនាញពាក់ព័ន្ធកំពុងប្រឹងប្រែងសម្របសម្រួលជំរុញលើការងារនេះ អគ្គនាយកក្រុមហ៊ុន EJ Ngauheng Food Production of Compost លោកច័ន្ទសិថាបានប្រាប់ឲ្យដឹងថាទឹកត្រីកម្ពុជាផលិតឡើងតាមលក្ខណៈប្រពៃណីតពីដូនតារាប់ចំនួនមកហើយវត្ថុធាតុដើមផ្សំនិងឧបករណ៍ផលិតទឹកត្រីកម្ពុជាមានដូចជាត្រីកាកើមសមុទ្រអំបិលកម្ពុជនិងធុងឈើបុរាណសម្រាប់ធ្វើរំហួតដោយប្រើរយៈពេលមួយឆ្នាំពេញដែលជួយឲ្យងំឈ្ងុយរបស់ទឹកត្រី នៅមានកម្រិតប្រូតេអ៊ីនខ្ពស់ខុសពីទឹកត្រីផ្សេងៗចំពោះគុណភាពនិងស្តង់ដារនៃការផលិតវេចខ្ចប់ត្រូវបានទទួលស្គាល់ទាំងថ្នាក់ជាតិនិងអន្តរជាតិផលទឹកត្រីដែលបន្តទុកនៅពីដំណើរមួយដែលទាំងរសជាតិទាំងអ្វីៗថាឬថាมันអាចខែកណាមួយដែលគាត់អាចពូជជ័យទៅលើទឹកត្រីនៅក្នុងខេត្តកោះទេទឹកត្រីកោះគឺសំខាន់គឺធូរធាតុដើមវានឹងហើយទី1គឺទី2គឺពាក់ព័ន្ធនឹងសម្ភារៈធំដែលយើងមកទុំវានឹង ជាលក្ខណៈគុំឈើបាទហើយវាងុំល្អវាធ្វើឲ្យការរសជាតិវាកាន់តែថាប្រពៃជាងអ្វីដែលយើងធ្វើពីអាស៊ីម៉ង់អានោះបើយើងវាលក្ខណៈពិសេសរបស់វាបាទហើយអញ្ចឹងត្រីការគើមដែលយើងបានមកពីសមុទ្រយើងកាន់តែបានថាកាន់តែស្រស់កាន់តែនេះទៅវាកាន់តែគុំវាកាន់តែល្អជាងហ្នឹងហើយលក្ខណៈពិសេសរបស់ទឹកត្រីហ្នឹងហើយយើងទូស្គាល់ពីស្ថាប័នមានសមត្ថកិច្ចទាំងស្តង់ដារមួយស្តង់ដារជាតិរបស់យើង ទី2យើងបានទទួលស្គាល់ស្តង់ដារអន្តរជាតិបាទន័យថា HACCP ដែលទទួលស្គាល់ដោយស្ថាប័នមួយនៅក្រៅប្រទេសដែលគេឲ្យ license យើងដើម្បីយើងបន្តអញ្ចឹងអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធនឹងការគ្រប់បរិស្ថានផ្សេងៗហើយដែលយើងអាចជាលោដល់យើងអាចមានផ្លាកសញ្ញាដែលយើងដាក់នៅគុណភាពនៅផលិតផលរបស់យើងលោកបានបន្តថាដោយសារកង្វះវត្ថុធាតុដើមនិងឧបករណ៍វេចខ្ចប់ដែលត្រូវនាំចូលពីក្រៅប្រទេស
Tức trái ngư hình rồi bỏ lột, ai phá lật bàn chiêng 20 lít nông mùi chân nắm. Hồi bà rà màn ní mình toàn ai phá cụt bà côn đồm ra ca tìm xác nông sọc bàn để lòi tì. Bọn tay dàng nà cả đói lột bàn nâng cầm bông riêng chom khuôn bằng cân bà rì màn phá lật. Đồng bây chiên tên xâm rạch cô đào bông riêng tìm xác kào bà tế ở bàn nông bê chạp chạp. Bà lột chong ai bà chụp bọt khám ai tà đào tì ná khơi phá lật tập hò khám ai nửa tì nụ. Chúng rất nhỏ ba ta đó tí xa anh ta đã chết. Thấy tí xa anh ta đã chết nhưng đáng hay ta dưỡng có phụng ở kẻ tôn. Đại khu dưỡng có mía đa phần sống khác. Nhưng rung trăm là kê bình lìa. Thấy nâng hướng ở vầy đại dưỡng ban sắc sáng. Nhưng ta ca kia tụi bây tầm máu. Thế kháng kê nó kê trâu ca vầy khá. Dưỡng tầm trâu ca ít khá. Đang bây trâu nó sai sọng mất. Đang bây dưỡng nâng chung được khoa dưỡng tất cào. Anh ấy dưỡng có phụng được phương sọc ngay đại. Sọc ngay dưỡng kẻ tôn. Tụi bây dưỡng không sọc dưỡng ở toàn bản đồng ca. Ta đó phục vụ đạo bến. Vẫn là dưỡng ai tới bán từ đòi phiệp người ta. Bật tích ở đó dưỡng thảo ca. Thôi nào ở đó người ta vô lập hôn mùi để miệng kỳ đồng này. Bởi dưỡng đồn ta bởi dưỡng. Hồi tụi sọc xa ấy. Rồi mùi có kỳ xoa hỏi khắc có kỳ chui sọc xa ấy. Nó không thể. Nơi bởi đạo tích xinh xinh để đủ chi còn mình cả khai một lòng mà dựng ra đòi xa khi đã tập tay trên đầu đã đặt chiếc nước cặp bột lâu được nông đo kỳ năng đẹp trong bàn tờ lý nữa khi lột sắc cầm trườn bà thiên mình tì ưu xa hạ cam với chia sát và chạc với chia nâng nô viên nụ vót khai cầm bốt bà này đang thả khai cầm bốt miên xa bà cam phá là tật tay đập còn lại bọn tay lột mặt bàn trăm tùa lấy tên nập hòl xã rộp bà trăm chân nắm thả miên chùm nuôn bọn màn lịch nụ tỉ. Lúc bàn bình chạy thá, bà chạy bọn mình trầy chùm niên bẹo bọn cầm bông chong krong chia xa mạc cùng phá là tật trầy cầm bột kẹp. Đập bây cho bình chi mạng phá là tật phòl xâm quạt phù mà xa phóng. Nâng bằng có phép nghe sử dụng ca nôm chánh nơi ngày khả mục tiết phòng đài. Đời lại chùm bùa tật trầy ngờ hình, lúc bình chạy thá, tật tù bàn ở nhà bàn nôm chánh tật ra bà tì rủi hỏi. Cứ rung chăm tại bà rì mát này ca phá là tật áo trái tóc nâng ca nôm. Đảm bây trả lời tốt từ nâng đầm rời ca rồi bỏ tệ thể chốn trong hồn Mood Communication miền riêng trăm kênh chọc xe và cảm bí xét xâm rạp khai xây hà nì. Mood Communications hạt cắt thả âm xí chỉ có hồn tự tù bạc xa dụ bó nâng chui riêng trăm ai cả xa chung bạc chì bố rốt. Đã miền bầm nông trong tự thơ ca nơi xã hạ rộn Amerik, đã miền tì tăng tốt nơi xã hạ rộn Amerik, đã tự tù sqo bì cả xung dụ tệ thô xã hạ rộn Amerik. Nhi bà tam cả ai đăng bì lột bột chẳng thá, cả ra lại đầm náng cổ đồng hôn Mood Communication bà trăm Campuchia. Lột bàn bật tỏ thá, cả ra lại đầm náng bà trăm Campuchia bàn trộn bình chi nơi cổ xuống bình chạy cầm rụi hơi, nâng bác đầm náng cá tổ tù bạc xào dô bớ nâng chùi riêng trăm ai cả xa chôn bà chì bò rốt, bàn ra dạp bếp chiêng mùi chân nằm mộc hơi. Xâm rạp đầm náng cá khăn ông cả đạp biết đầm rơi ai miên lý khách lòng đánh, xếp hợp cổ xá, lý khách bình chạy sơ cọp hiếp, xâm bọt bình chạy áp bì bì chì đầm. Lúc bằng thêm thái cần lòng mốc, cổ đồng hôn bà riêng trong sẽ khá xe lá nơi tạm bằng đá khách mùi chùm nuốn, đồ chí khách bạch đầm bóng, xìm riêng, bầy vến, rít thịnh nịp nông bình. Cổ đồ chí nơi xã rọt Amerik, miền rọt Philadelphia, Texas, California, nâng cổ đồng lộng bạch chí đấm, đồng bạch chí ca chạy rộng lệch bọt bị sáu tự đọc bà chí bà rốt ở bàn đăng cảnh tại chỗ bác, vì đầm nà ca khổng cả đã bị nịp. Đói tổ bàn tầm nục chất bì bà chì bò rốt, cả ra lại đầm năng bà trăm Campuchia, tổ bàn ca bạc xa dụ bó, nâng mắt đã bịa bàn bà màn chiếc bày rồi rụt mọc hời. Lúc bàn chạy tiết tha đầm bà chlai tốp tên nâng đầm ra ca rà bò bà chì bò rốt, cổ đồng hôn bàn riêng trăm cân chọc xe và cám khả nông đầm lại bì xe mùi. Đói xa miên bóng bà ôn dương mà chụp nguồn của phép tha gọt trọng bàn bà bố dân bì xe để xa gọt ở bình thập hiệp bằng cục đó bày mươn bà mùi bò ăn tê. Chúng ta có thể nhận thêm một bộ sân nâng tăng vệ đàm khang đó và chúng ta có thể nhận thêm một bộ đạp biệt cho nàng. Nói bóng bóng bán khơi nâng cơ hội nâng cơ hội đạp biệt. Chỉ thông ra nhận thêm một bộ sân một chân năm mà đông bị đông hay tần lạch chập sạp cam thông bản án cứ bây mươn bởi mối bọn. Và chỉ chập sạp cam xâm rạp cổ xá ai chập sạp cam nâng lưu cứ bây mươn bốn bốn bản rồi. Tại nâng khai nít tập bình bằng thế. Rập bị cái chuyện đó, bằng bọn hơi cọt chậm này, rập cua sát thì túi tiệt mình tràn vào màn để kim sôm chạy đấy từ thạ và do rồi bao cam thì bị xin tăng tài một đòn mà thạm chắc cứ tha cọt đã tiệt tài mà nhẹ thế cọt tua ban sất luôn ở mỹ tiếng cua sát đây quân côn được à hơi ở chỗ trầm mà phải chín năm bằng bọn á
hay bị coi tạo làm rệt và hai bị hai chia dạng về bay từ vùng mới khai còn tour ban green card tiền cruise tại một đòn và hai còn biến sất nông ca luôn nơi làm rệt đang đôi chuyên chia làm rệt là tiền tiền đài tầm khăn chính là tiết nó bị để coi luôn nơi làm rệt ban dạng về phạm sam còn ai xong rồi chia làm rệt ban mà ổn hay cảm thấy đi lo làm coi coi trang ban prạ chấm nô chia ra bạn rồi ấy đầm rít bằng đằng sáp hơi thả cá thư cá đầm rít cứ miền prạ chấm nô khu bằng ổn nhé và miền hậu đặc là ban hậu đào chạp pì pì bằng làm lối hậu đào dẹp hậu đào tập ở mũi pon của miền đài bằng ổn nhé tam mục chỉ miền dương thư cá bằng ổn bạn hay bằng ổn còn tại mộc tí đi mốc trong hôn điệp chăm dọa anh xa đã viện tờ rung trạng hói trong hôn đường điệp chăm đã viện tờ xuống càng nghiệp tỏ tiệt và cứ xuống càng nghiệp mà đấy bóng bộ mình sọc mai tì bóng bộ ná vì nà chanh thì xuống càng nghiệp hóc bóng bộ trong hôn đường điệp chăm bóng bộ nâng ca đã viện tờ xuống càng tạo về mà đấy tiệt và bên nà xuống tạo về chạy bơi khơi thả anh xa bóng bộ tâm trạng hói bộ mình tâm trạng hói kia đường chơi bóng bộ ôi tâm bộ sọc phép môn lãng sức phép nơi thàn thức đồng bệnh bà sau bệnh trạng thác bạch trụ bón cầm hôn mốt communication bàn xã hạ ca chìa mùi rong trạng xã hạ kriê nâng cầm hôn tội thông chí trả ơn khăn ông xã hạ đoàn Amerik xâm rạp ca nghiê miền đồ chìa bọc hệt vịt chọc sách đồ chìa sạch trấy, sạch mốn, sạch cỏ đào miên chìa bì cầm rớt mùi cư chìa ca nghiê cực thay máu nâng tì bí cư ca nghiê cực chìa bạc khái đào thơ ca nghiê bạc bầy máu khăn ông mùi thang ngày លោកស្រីត្រូវតែសេចក្តីគោរពព័ត៌មានជាតិរបស់ត្រូវទូជាតិកម្ពុជាដែលលោកស្រីត្រូវបានទេសនានាពេលនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះជាបន្តសូមអញ្ជើញទេសនានៅព័ត៌មានអន្តរជាតិខណៈនេះនាងខ្ញុំរួមជាមួយនឹងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមជម្រាបលា